Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na. Ntawm no ces kuv los hau cov qhauv mus pob kws no pub kuv cov npua na. Tsis yog cov npua, kuv muaj peb tug npua xwb. Ces kuv lub tsev me me qaib xwb ces kuv tsis muaj tsev ua mov noj thiab ces kuv lub tsev nyob ces me me qaib ib yam no na. Me me qaib ib yam no xwb ces noj mov nraum zoov thiab. Kuv hau qhauv npua rau nraum zoov no xwb na. Kuv thaij ib qho me me nram qhov uas me me nej pom no thiab na, tiam sis thaum twg yog tshav ntuj no ces kuv tuaj hau qhauv npua thiab ua mov noj rau nraum zoov no ho. Yog los nag no ces kuv mam mus ua qhov ntawm no na, tiam sis ib qho me me xwb ces ob hnub no tsis los nag thiab ces kuv tuaj ua rau nraum zoov no na. Kuv tseem tso qhauv pob kws rau hauv lub lauj kaub no es kuv tseem mus nqa dej los rau, nqa cov rau xyoob no coj mus rauv. Rau xyoob no ces rauv rau es kom nws thiaj cig na. Cov tawv loj loj tod ces nws tsis cig. Ces kuv los nqa cov rau xyoob no mus. Thiab ua rau nraum zoov no ces thiaj li ho dav me ntsis ces thiaj li tau zoo nte taws na. Kuv lub tsev ces me me qaib li no, lub tsev ua mov me me qaib li no ces tsis tau zoo nte taws li ces kuv tuaj ua rau nraum no, ua rau nraum zoov no thiab noj mov nram uas pua pua daim ntaub uas nej pom no na. Ces kuv mus nqa dej puag tom, qhov dej tom no los. Kuv muab lub thoob me no nqa li ob thoob ces txaus lawm na. Hau me me, tso qhauv pob kws tsawg tsawg thiab tso dej kom ntau me ntsis es cov pob kws thiaj tsis kub kub hnyiab os. Tam sim no ces tseem ntxov ntxov tab, tag kis no ces kuv muab pub, kuv hau ib nta lauj kaub li no ces txaus kuv pub li peb hnub tej na, xyaw zaub thiab ces txaus pub li peb hnub plaub hnub tej ces mam li hau ib lwm na. Ces rov qab mus nqa ib thooj dej ntxiv thiab ces laib lawm. Yog koj tso dej tsawg tsawg tsis tso dej ntau ces nws ho kub kub hnyiab na. Tus npua na, kuv ob tug me nyuam npua me no na, mas twb muab thaiv tas los pheej los tas li xwb.